Ɛ ner malä kɛ nhiam kä nath in kɔn ti liɛŋ kä ruacni kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mi dee yɛn ner kɛ ɣöö ci kɔn thaak mi can jɛ cop. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr ti cop kɛ ŋuan bi kɔn kɛ liŋ. Kɛ lɛr bi kɔn kɛ liŋ go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ liŋ. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛn mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ dit kɛn Nuɔr Online TV channel dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n bä ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr kɔn ba nuŋ kä Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kä cu jɛ pär wee ji̱n ɣöö ji̱n bi ya comment kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi jal lar gua̱a̱th dan ci lɛr mi ci jɛ liŋ. Lɛr nhiam an banɛ liŋ ca lat wä nɛnɛ rɛy wec kä Akobo tëëkɛ wuni ti jäl kɛ mec ti ci gat mi tɔt kiɛ gat dhol ci kɛn kɛp kɛ buɔ̱m. Ɛ ram dan ɛn la ran security kä rɛy wec kä Akobo wun mi cɔal kɛ Benso Gatwec cɛ jɛ lat wä nɛnɛ ɛ jɛn ca dhɔl da̱ŋ rɛw ca kɛ kɛp. Tëë tekɛ run 11 duundɛ wä ci gat kɛl cɛ rɔɔdɛ ric kiɛ cɛ riŋ. Cɛ riŋ kɛ wuɔ̱ɔ̱r, cɛ nɛy tin kɔn tin kap kɛ kɛ cɛ kɛ leny duundɛ wä ca gat kɛl ca jɛ naŋ. Kɛ nɛy tin kɔn tin kap kɛ gaat tɔn kiɛ naŋ kɛ gaat mɔ ca lat wä kɛn kɛ Murleni kiɛ kɛ Jɛpɛ tin derɛ wec kɛ Greater Pibor Administrative Area ca lɛr mɔ ca jɛ lat. Kɛn nɛy ti kɔn la Jɛpɛ ni ŋäc kɔn wä la kɛn nath kɛn ka kɛp naŋ kɛn ɣɔk naŋ kɛn kɛ mɛni gaat ti tiɛni kiɛ mi cikɛ raan ti kɛn jek bi kɛn näk ɛn tɛmɛ ca gaat mɔ ca jɛ kɛp ca lat wä ci nath riŋ kɔr in duundɛ wä ka̱n kɛ cop. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ca ram dan la kuäär wec kä Pibor la kuäär Jɛpɛ ca jɛ ɣɔn bä kɛ wä dee jɛ yɔt kä nɛy tin kɔn tin te rɛy wec in wi̱ni tin te rɛy wec kä Akobo tin la kua̱r. Kɛ kɛn ti kɛn kɛ communication kɛ ti kɛn kɛ ruac ti kɛn kɛ liŋ kam ni kɛn. Ci kɛn lat wä kui̱c kɛn mɛ dan cuɔt lat nɛ mɛ ɛ kɛl dan di yɛn liŋ kɛ ta̱a̱ gat mɛ tɔt ca naŋ. Gat Nuäär kä mi tɔt mɛ ti kɛ run 11 kä rot yɛ rɛy wec kä Akobo ca jɛ naŋ ɛn tɛmɛ ɛ Jɛpɛ. Lɛrɛ rɛw di mɛn bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wec kä South Sudan ŋäc kɔn ni wä tëëkɛ ruac malkä kiɛ buɔ̱n mi cɔal i̱ Tumani Hope Peace Initiative rɛy wec kä South Sudan mi lat kɛ mal kam nɛni kɔn tëë ca ba̱ny raar rɛy malkä rɛy wec kä Kenya. Ca lat wä nɛnɛ ci wut dan cɔal kɛ Pagan Amum Okech kuäär opposition Real SPLM cɛ jɛ lat ni wä buɔ̱n ɛn te kä Kenya kɛn kä rut in rialä kä kɛ wä bi kɛn mal i̱ dan i̱ ca tha̱a̱ny kiɛ du mal tëë ca lat ni wä dee lath lät ni kɛ pay bärɔw ruɔ̱n 2024. Ɛ kɛn kä rut in rialä kä kɛ jɛ ca ruac ca lat wä ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk inɔ. Ɛn Amun ɛ ram kɛl kä buɔ̱n ɛn ca gak raar rɛy malkä, ɛ buɔ̱n ɛn cɔal kɛ South Sudan Opposition Movement Alliance kiɛ SOMA. Ɛ wa jɛn ɛ kuäär kɛl thi̱n kiɛ ram kɛl kä nɛy tɔ̱tɔ̱. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ci nɛy tëë kɔn tëë te rɛy wec kä Kenya kä ɣöö dee nɛy tin kɔn la group ëë ca päl ëë ca ba̱ny jɔ̱ɔ̱r. Cɛ dee mal dee kɛn kulɛ lat kam ni kɛn kɛ kumɛ South Sudan kiɛ dee kɛ ben kɛl. Ɛ wa kɛn kä rut in liŋ kiɛ kɛn kä rut in rialikä ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ɛ diɔ̱ɔ̱k lɛr mɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca lat ɣöö ɛn kumɛ kiɛ dec ni South Sudan People Defense Force ca lat ɣöö kɛn cikɛ nɛy ti cop kɛ diɔ̱k ci kɛn kɛ näk wut kɛn ciekdɛ mi te ram kɛl tëëk run 68 ti ciek tëë 50 ala wut tëëk run 68 ti ciek tëëk run 45 kɛ gat mi tɔt mi tëëk run 80 ca lat ɣöö kɛn ci kɛn kɛ näk rɛy wec kä Central Equatoria. Ca lat ɣöö ci kɛn naath bä ci kɛn kɛ ka̱p piny kiɛ ci kɛn mɛn ci kɛn kɛ ka̱p piny ci kɛ ciek ɛmɔ cikɛ dan wä ca näk ca lat ɣöö ca jɛ ka̱p piny kä cu kɛn näk kɛ kɔrɛ. Nɛy ti kɔn ti te rɛy wec in wi̱ni ca lat ɣöö kɛn cikɛ riŋ dɔɔr ci kɛn rɛy wec in tämɛ. Ti kɛn dɔɔr lo̱c ci kɛn te rɛy wec kɛ ɣöö go̱rkɛ kɛn ɣöö nakä kɛ ɛ kumɛ South Sudan rɛy wec kä Central Equatoria ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn kä media ni. Ɛ ruac mi ca lat ɣöö ɛn tämɛ naath thi̱n kɛ ɣöö go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee mi tuɔɔk riɛk mɔ kɛ jɛ dee jɛ rialikä. Nɛmɛ cärɛ jɛ ta̱yɛ dan ci kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Nasir mëë ci kumɛ mëë cɛ nyieny kɛnɛ nɛy ti kɔn tin la civilian ni. Nɛmɔ wa jɛn ta̱a̱ dan tuɔɔk thɔ̱ŋ mi bä. Ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk inɔnɔ. Lɛr in ŋuandɛ min ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, min da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan tëëk ruac mi ca kuɛr rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ duël gɔ̱r diaal. Ca lat wä nɛnɛ ɛn state tin kɔn ni te rɛy wec kä South Sudan ca lat wä gaatkiɛn tin ŋot kɛ kuɛ a wa kɛn ci kɛn rɔ̱diɛn lath kä kɔaŋ kä math kɛn kɛ mɛn wal tin kɔn tin cɔal kɛn wä li̱n kiɛ wal la kuak kɛ kä clinic ni kiɛ kä pharmacy ni. Ca kulɛ kuɛn nɛnɛ ɛ kumɛ South Sudan ca lat wä jiök kɛ ŋi̱eec diaal in kɔn tin ŋi̱i̱c rɛy wec kä South Sudan wä dee kɛn clinic ni tin kɔn kɔak wal thi̱n dee kɛn kɛ go̱r ɛn ɣöö dee kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɔ ci gaat ci kɛn kɛ diaal math. Gaat wa mɛth kɛ rɛy duël gɔ̱rä ce̱tkɛ nɛy te kä boarding section wa cɛ te gaat ŋuan lo̱ŋ ti ci yɔ̱ŋ kiɛ ci kɛn duël gɔ̱rä ci kɛn guur kɔ ci kɛn ca̱r in kɛn kɛn lath kɔ bikɛ math wal. Ca lat ɣöö kɛn clinic kɔn thiek kɛ kɛ dee kɛ woc kiɛ dee kɛ go̱r ɣöö dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɔ ci kɛn wal a tɔ̱ ci kɛn riak kɔk. Tëë wal yar kɛ na rɛy wec kä South Sudan kä gaat in kɔn lat gaat duël gɔ̱rä kä ci South Sudan kä ruaadɛ mɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Ca ku lat ɣöö nɛnɛ walɛ ti pay no̱o̱ŋ ti kɔakɛ mɛ kä clinic ɛ ca lɛ ni kɛ kiɛ ca kɔŋ kɛ ɣä suŋni. Ca lat ɣöö kɛn dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö walɛ tɔ̱ ci kɛn gaat ci kɛn kɛ yar dɔɔr kɛn gaat jɛ kɛn gaat kɛ ɣöö bikɛ ŋɔak kɛn kui̱c. Kiɛ ci gaat ci kɛn duël gɔ̱rä ci kɛn bä guɔ̱ɔ̱r ca lat ɣöö dee kä woc kɛ ɣöö math kɛ kɛ ɛmɛn gua̱a̱r nyiɛɛt. Gaat la gaat nyiet ɛmɛn gaat dhɔl kɛn diaal mɛthkɛn. Ɛ nyɔk kɛn wa mɛthkɛn kɛ kɔaŋ alo̱ŋ duɔ̱p dan mɛthkɛn kɛ kɔaŋ ɛ jɛ wa kui̱ pa̱a̱tni ti la lat kɛ rɛy duël gɔ̱rä. La kɛn kɔaŋ la kɛn ka math thi̱n. Ɛ ca la do̱n nɔmbɔ dee jɔ̱ɔ̱n ɣöö dee jɛ guic ɛ ŋi̱eec tin kɔn ŋi̱eec kɛ gaat tin ti gaat pinydiɛn wa gaat wä kɛ jiäk alo̱ŋ kä boarding section i̱ kɛ ɣöö mɛthkɛn gua̱th mɛ ci manikiɛn kiɛ ci manikiɛn ci kɛn ti thi̱n. Ca la do̱n nɔmɔ ɛ mi dee wä rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw kɛ ɣöö dee raan dee a gatdɛ dee a diɛɛr kɛ jɛ. Ca cɛn nyɔk ɛ cɛn in ɣöö nɛnɛ kɛn gaat diaal ti ci kɛn ta̱a̱ mi wi̱i̱ ji̱ mɛr kɛmɛ. Mɛ la gaat la kɛn jiɛn bi kɛn lät ti jiäk kɛn gɔw lat kɛ ɣöö ci kɛn kɛɛl kɛ ciɛ manikiɛn. Ca pa̱a̱r kɛ kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ dan ti kɛ kɛn ta̱a̱ mi rɛy wec kä South Sudan. Ca kulɛ lar nɛ a raan mɛn gatdɛ ti̱i̱dɛ kɛn wala ti̱i̱ dɔ̱r kɛn gaat. Thil gua̱a̱k wä gat thi̱n mi ci gat ci rɔɔdɛ ka̱m mɔ ba mɛth ni ciaŋ kɛ kɛn wala ti ca thuɔ̱k gat mɔ bɛ jiääk ca ruac mɛ ca jɛ kuɛn kɛ ɣöö dee ni diaal dee kɛn a liŋ. A jɛn dan go̱r ni ɣöö dee nyuɔ̱th yɛn mɛ ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ kɛ lɛr rɔ̱diɛn. Bye bye.